Manera ku tur hende por a komprondé kaba i nos ta bezig ta purbando di yega na tur tur nos klientenan i tambe na esunnan ku ainda no ta nos kliente, ta pasobra esaki ta bira e último luna, esaki ta bira e último luna ya ku te ku dia 30 di novèmber bo tin chèns pa bo drenta den e tir sikiera e tir di mas abou, nos ta yam'el esaki ta Team Silver, pa asina tambe bo tambe por logra haya dia 23 di december bo haya bo basket y tambe den e basket Stellaris Casino ta bay ta dunando tur pero cada un di nos clientenan un ticket pa dos persona pa asina tambe nan por bay cu Carnival Cruises e destinacion cu nan kier unda cu ta den e mundo aki. E por ta un three day cruise si bo kier, e por ta un five day cruise, e por ta un ten day cruise, esey ta abo ta dicidi. Stellaris Casino ta kinanan pa duna tambe tur nos clientenan e oportunidad di bay pasa un bon vakantie. Unico cos bo tin cu haci, nos ta nos falta un par di dia mas pa nos yega 30 di november, será 30 di november te cu e dianan bo tin pa bo yega bo puntonan necesario pa asina drenta den e tir di mas abou cu ta posibel. Claro, mas halto bo tir ta, mas chens bo tin di haya bo basket mas gordo, pero no importa e tir cu bo ta, una bes bo drenta den e tir, ya caba bo tin sigura bo basket y tambe e destinacion cu bo kier pa unda cu bo kier den 2026 pa asina tambe bo bay abo cu un persona mas, un cruise pa dos persona unda cu bo kier. Vakantie ta on us na Stellaris Casino.